PEN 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 Perdo ancora vita Vediamo un po' Se io faccio questo Poi Questo E Questo Poi L2 Vediamo un scuro Oh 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 E' perfetto Oh Ho trovato I literally found my son. What's going on? Yes. Yes. I need to praise it. I need to praise it. Praise the sun. And the Mimic Mask. Oh my god. Oh my god. I'm so bellissimo. I'm so excited. Ah, sick. Ah! Oh no, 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 no. Oh god. Oh my god. Oh my god. No. No. Why? No. Oh shit. No.